Sakantikon rimchaksoenga gitalgipa video-na. Ian da·alni video-de Lepssi B Sangmani gimin uiatna gita ra·baenga. Ian Lepssi B Sangma gimagipani gimin mijal ge·sa video tarienba uiatahachim. Ua uiatanio da·ode ian mingsa mistake ong·aha. Jean basakoni gimaa aro mai tarikoni ian dakgipa obosta ong·achim uko aganna gita jamangaha, ian mingsa mistake ong·aha. Uni gimin sakantian kema ka·pachina mol·molatpaenga. Uni giminsa ia video-ko gital dakenba uiatna gita ra·baha. Da·ode ian West Garo Hills, Tikrikilla area-ni je songni bimingan Kanchonkona minggipa songoni saksa me·tra jeni bimingaan Lepssi B Sangma inenba mingachim, ua da·ode batanggimin January 11 tarik, 2023 Budbar salonin 2 bajimangni somairango ua noktangoni ong·kate katangaha, da·alonaba re·bakujaenga, da·alonaba nikjaenga, bachin re·anga, bachin doanga, maming kobor dongja inenba uni abitanggipa koborna uiatanirangko dakataha. Ian da·ode koborko man·soani gitade ian Tikrikilla Police Station-oba missing report-rangko on·aha inenba koborna uiatanirangko dakataha. Uni gimin na·simang screen-o nikangna gita man·enga. Ian Lepssi B Sangma ong·a aro ian bini songde West Garo Hills, Tikrikilla area-ni Kanchonkona minggipa songoni ong·a. Uni gimin saobarang na·simang je songrango je biaprango nikenchim ong·ode ia screen-o mesokatenggipa mobile number-ona call ka·enba uiatpabo inenba mol·molpaaniko dakatenga. Uni gimin ia sal somairangon an·chingni A·chik me·chik aro A·chik me·tra ian dakgiparangni gimaanirangko aro nokoni ong·kate katanirangko batanggimin sal somairangoba nikangna gita man·aha. Uni gimin na·simang badita man·a ia video-ko share ka·atbo. Jedakode na·simani share ka·anichi ia gimae dongenggipa Lepssi B Sangmako jedakode uni ma·drang mahariona ta·rake rimbapilna man·a gita. Iarangsan da·alni na·simana kan·dikbegipa koborko uiatanide. Re·baenggipa video-o minggipin koborrangko knae ra·angskana nisoenggipa sakantikon mitelbea.